eka rixaka ra Vatsonga na rixaka ra Machangani. So hi ta kota ku ya tiva ku at the end of the day hi Matsonga kumbe Machangani ku ya hi n'wina na. Khensile hina hi Machangani kumbe Magaza. Rito Xitsonga ri ya humelela hi lembe ra 1883 loko se ku endliwa ririmi. Ni ta sungula leswaku hina Machangani hina va mani kumbe hi hlanganisa hi mfumo swivongo yini. Shangani Nation yi hlanganisiwa hi mfumo swivongo leyi landzelaka. Number 1 Vangoni, 2 Vandzawu, 3 Varonga, 4 Van'wanati, 5 Varopi, 6 Vahlengwe. Kasi kuna group letin'wanyana titsongo leti ti nga humelela leti ti kumekaka ka mfumo swivongo leyi nga ndlula ka yona. Hi nga va hi vulavula hi Vahlangani, hi nga va hi vulavula hi lava nga fika va ti vula leswaku va Nkomati, hi nga va hi vulavula hi lava ngo i Vahlave na van'wana na van'wanyana lava nga kuma mavito mara original va humaka yin'wanyana ya mfumo swivongo leyi ni nga yi bala. Mara mhaka ya kahle i ku tiva these 6 tribes. So hi Machangani. Why hi ri Machangani? Loko hosinkulu a hlula tihosi ku nga va ku ri ndhuna na masocha, yehe loyi a nga responsible eku nyika rixaka ra yehe evito. Loko mi langusa hala ka Zulu a hi va ka Zulu hi xivongo hinkwavo. Va koho va Khavazela, va koho va Ncamalala, va koho va Ntuli. Mara va ri i maZulu hi mhaka swa ku hosinkulu ya vona i Shaka Zulu. So hina hi Machangana hi mhaka swa ku hosinkulu ya hina ya ku sungula i Soshangane. Soshangane lweyi a nga hlula tihosi ta ku tala. Ni nga vulavula hi va ka Tembe, ni nga vulavula hi va ka Ndlovu, ni nga vulavula hi va Masinga, ni nga vulavula hi Valoyi, ni nga vulavula hambi hi voho Van'wanati na van'wanyana lava ni nga ta ka ni nga va fikeleli va hluriwile hi Soshangane. Se Soshangane a cha vanhu va yehe a ku Amashangane. Se ndhawu leyi yi nga empire ya yehe a yi nyika leswaku it's a Gaza Empire. Xana na i mani Gaza? Gaza i kokwani wa Soshangane.